Oidana Forest Monastery-tun aro ekbar patturu turu ecche thank you janangotte mui se adame unore. Homola Nogoror ade haje manuj do ejon no ejon satta bagini ecche aro hamot ecchon de, specially Golasuri hulle, Longboyette mije lagon, Damlu hulle, Betbonyo hulle, Simesuri, Borholokke yo hoi ekko agon, Ajajora hulle hoi ekko, ei dhoronor gurinei hamot ecchon de ecche sroddhaban dayok dayika paj gari dangor ham gocchon de Oboidana Forest Monastery-t. Ar Homola Nogorottun do ami free gari ecche service no di, tobuyo onek aro posaba, prai balukko ami gari service no dinayo, tobuyo je adi adi aro balukko manuj hamot ecchon. Ecche ektal ham no elo enettei ami free gari service no di, hintu tobuyo tara je aro adi adi hamot ecchon. Sette ecche message-anot thank you dena olode specially Golasuri hulle, Betbonyo hulle, Damlu hulle, Longpugatte, Simesuri hulle, te Borholokke yo mijel elak, Ajajora hulle ekko mijel elak, edokken mostly majority hintu Golasurittun elak. Aro special thanks olode, dhonnobad, sadhubad olode sigunore, sumo driver pajjon ekkore ek tenga no loye bade tara horoje ejana nejana service don de sumo driver un sigun. Semol Babu ekko driver Ajajorattun, Golasurittun mok loye sombhoboto, tar loge aro sejjon somajje. Senotte etto manje ekkan contribution, ibenore mui ektal sadhubad dong aro moitri bhabona gorong. Edokke guri hono manyo murubbi, hono adame e dhoronor doj babbe jodi hamot ebatte ole akke duri amar loi ekka contact guribatte mui hojoli gorong tarare. Haron tara ebar agedi date-to amar loi contact guri arai fix gottak homole ebak hedokke hiyanye gurinei. Sette bekkunore patturu turu, eibarot Homola Nogoro ade haje manuchunoro ekkan hi oyede. Robibar ole Oboidana hamot jebong. Robibar ole Oboidana hamot jebong. E dhoronor ekkan munichoro monor ekkan sroddha, bhokti sommede edokke ekkan dega jai. Senottei gelle hille bar bar hoyonge mui, ham jehetu ektal nei, free gari transportation ami no dibong Homola Nogorottun. Tobuyo adi adi 20-30 jon manuj, 30-35 jon manuj aro lungondi Homola Nogorottun posaba. Senotte prottek jonor monot Oboidanar ba dhormor proti je ettoman ekkan sroddha, ei Oboidana Forest Monastery-r proti je ekkan munichoror ekkan feeling, ekkan hojpana, ekkan sroddha mije lage, ibenore mui puranor murottun sadhubad janang aro thank you janang. Bekkunore patturu turu aro ekbar Golasuri, Betbonye, Damlui, Longpuigat, Simesuri, Borholokke, Ajajora hulle. Majority hintu je Golasurittun elak. Bekkunore patturu turu, dangor ham gocchogi, ejo bekkune ek loge ek jodai ami ham gori jei. Bek puran bola sugi odok, bek puran bola sugi odok, bek puran bola dhormogan bujine buji porom suk nirban lab gorodok, iben ami kamona gori. Karaṇatthāya okāsa ahaṃ bhante tisaraṇassa pañcasīlaṃ dhammaṃ yācāmi, anuhaṃ katvā sīlaṃ detha me bhante. Dutiyampi saṃsāravaṭṭa dukkhato mocetvā nibbānaṃ sacchikaraṇatthāya.